jiɛc kɛn cärɛ mi jiɛc kɛ puɔ̱ny kua̱r. Mi kua lo̱k kua̱r jɛn ala ɣöö jɛn kɛ ca̱a̱p ti lo̱k kɛn kuäär rɛy wei. Cuanɛ jɛ pär wee ɣöö bath naath riaw kɛ jor kɛ. Yɛn ji̱ Kɛnya tiɛɛt a gaat, tiɛɛt a gaat, tiɛɛt a gaat kä gaat tin del diaal tin kɔn tin wee. Tin bath, tin wee gua̱thni ti la wäk a jal tin, especially gal la wäk duel gua̱a̱ri kɛ gua̱th diaal kɔn la wäk a ŋa̱r tin. Tiɛɛt a kɛ jiɔ kɛ ɣöö a kua̱rkiɛn kɛ guic kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛnan ciek a gua̱a̱th ŋa̱r a dun ɛn la wäk gaat wäk ŋa̱r tin every weekend. Ciɛ every Saturday. So dee yɛn kua̱r la gaat lɔkä tin del del, gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti del del ti kɔn ɛn ti la wäk gaat ŋa̱r kɛ tëëdiɛn. Dee yɛn kɛ jiɔ ɣöö jɛn dee gaat dee ka tiɛɛt kɛ ben diɛn raar kɛn a wä diɛn rɛy. Ben diɛn raar kɛn a wä diɛn rɛy mi luɔn ɣöö thilɛ nɛ dee cuɔ̱ŋ raar. Jiön käli dee kɛ lat ti ni a rɛy kal yɛn an mäni ci ɣɔw cɛ ba mi la lät yɛn ila ɣɔw ba ba mäni ba ɣɔw thil ram dee kac raar kän ɣɔw ba. So namɔ tiɛɛt ɛ jɛ gɔ̱a̱n te mɛ la ɣöö jɛn cɛ get worse ɛlɔ̱ŋ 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 kä Kenyin te nya̱a̱ Kenya mi te nɛy kɛɛl ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. So jɛn ruac nan latdɛ jɛ la ɣöö jɛn ɛmɛ bɛy bɛy nɛ kiɛn gaat kiɛn but kɛ bath ni cia. Yɛn families kɔn diaal kɔn te kä Kenya tiɛɛt ɛ gaat, tiɛɛt ɛ gaat mi dɔ̱ŋ diɛn ba te mɛ wa cikɛ wä kä strike ni pan. Kɛ duŋ kä ɣöö jɛn i̱ ci ja̱th cɛ wä nhial go̱r kɛn a bä ɣöö namɔ ba do̱o̱p kä nyin kiɛn kɔn ŋä yɛn ɛ gɔaa ɣöö. Tëëkɛ nyin kiɛn la̱t kɛ kɛn ɛ kiɛ nyin ti ca la nyuɔ̱th kɛ naath ɛ kɛn Kenya ca politic ca liŋ ɛ kɛn. So ruac mi ciek kɛ ɣöö na la̱rä jɛ kɔn diaal ɣöö yɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n agɔaa. Bia tekɛ li̱eŋ thi̱n agɔaa ɣöö tiɛɛt rɔɔdun. Kɛ jal nan jɛl kɛ yɛ kä ji̱ wei bä kɛn pua̱nykiɛn mi cikɛ wee nyieeny. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn ci jäny kä Kenya mi ci ko̱r cɛ wee rɔmɛ kä Kenyin. Kenya bumɛ ti dee wee bi kɛn foreigners bi kɛn kɛ involve kä case ni kiɛn la bumɛ. La bumɛ tet rɛy tɛkädiɛn ɛ ɣöö bi Kenyan bi kɛn foreigners ti te rɛy wecdiɛn bi kɛn kɛ involve kä politic diɛn ciɛ kä ko̱riɛn. Ni ɛn ko̱r ɛ dan ɛ tɛr kɛ kɛ 207 mɛ te kɔn kä Kenya nɛy tëë diaal ɛ kɔn ko̱r ɛmɔ jɛn ko̱r ɛmɛ bɛc jɛn ci bɛc kɛ bɛc mi di̱i̱t. Kä ri̱w nɛɛni diaal ti ŋuan ni kɛn tëë kɔn ɛ ili̱w kɛ Kenyin. Ram mi la wa ban nyaŋ kɛ la ka ni di kɔn jɛl kɛl kɛ Kenya ni cin la mɔc kɛ rɔ kɛ kui̱ gaat kɔn kɛ kɛ la mak kɛ ko̱r kɛn mi tɛk ran mi la li̱w la wee li̱w waŋ ko̱r gua̱th nan a bo̱o̱k kɛ kum thi̱n. Mi dɔ̱ma yɛ wec a ca luɔt kɛn wä nakä jɛ dɔ̱ŋ ɛ ran South Sudan la nakä jɛ kɛ wä jɛn Kenya mi bo̱o̱k kum. So nɔmɔ lar jɛ yɛn diaal wä jɛn tiɛɛt rɔɔdun yɛn ɛ ti kɔn la dholi nyiet kɛn dholi dhɔli aman gaat in tiɛɛt kɔn tɔ wee duel gɔ̱a̱ri. Mi la rɔɔdɛ rɛy Kenya jɛn tuk dee nɔmɔ tuɔɔk kɛn jɛ nɔ. Ruacdä mi dɔ̱ŋ diɛn bɛ wä kä ta̱a̱ nɛn a tekɛ gaat lɔɔkä, gaat lɔɔ Nuɛr kä dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ. Lɔɔ Nuɛr community tɛkɛ mi tɔnɔ ba la̱r yɛ. Lɔɔ Nuɛr community tɛkɛ mi tɔnɔ ba la̱r yɛ. Bä yɛ jiɔ yɛn gaat lɔɔkä diaal kɔn in cɔal kɛ gaat tin lät kä business ni kɛnɛ gaat tin diaal kɔn in lät kä organization ni ciek kɛ gaat tin lät kä manazamani tiɛɛdɛ rɔɔdun. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk wä tɛkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn jiɛc. Ti te kɛɛl kɛ kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riek Gai. Ti ca rɔ jiɛc ti gɔny kɛ gaat kä kɛn, but ŋot ɛn ɛmɛ känɛ ni a clear agɔaa. Lakin lɛ bɔlɛ cɛ cop thi̱n ɛ täämɛ cɛ cop kɛ ɣöö jɛn tɛɛk kɛ dho̱r ti go̱r kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn la wa ji̱kiɛn tut thi̱n. I̱ ci ji̱kiɛn i̱ ci kɛ ka̱c raar ji̱n ɛ bä thokdan ɛ dhɔran. Ɛ ciɛndan mi lät kɔn diaal thi̱n ciɛ mi ten dhɔr i̱ cɔal kɛ Jubɛ ciɛ city ja̱a̱n kärɔ̱. Mi luni ɣöö jɛn mi ci naath cikɛ gaak, ci naath ɛ gak ala ɣöö jɛn bɛ tuɔɔn ɣöö ba kɛ pɛy ɛmäni dho̱r ciɛ gua̱th tin kɔn ɛ cɔal kɛ gua̱th tin cieŋ naath thi̱n. Ɛ kumɛ mi thil mi cɛ liŋ kä ɛ kumɛ mi kui̱ mi lätdɛ. Ciek mi la̱t kɛ kumɛ Salva kɛnɛ nɛɛkɛ ɛn ɣöö la kɛn a lar ɣöö ramɛ mi cɛ ka̱c raar dee dhɔrɛ dee may. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ni mëë ci ko̱r ci nyieny kɛ 2013 tɛɛk kɛ dho̱r ti ŋuan ni ca naŋ a jur. Ɛn tämɛ jaa tuɔɔk ni rɛy dhɔaaran, especially Lɔw Nueer. Jaa tuɔɔk ni tämɛ ɣöö gɔny kɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti lät kä manazamat. La ka wa cɔl kɛ dieeni. Ɛn nɔmɔ duɔ̱ɔ̱p go̱o̱rä lieth mi ba näk ni yɛ. Ɛ ji̱ tɛ̈run diaal kɔn ɛ nyɛr kɛ yɛ kɛn yɛ Lɔw. Ɛ duɔ̱ɔ̱p lieth mi go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö ba gaat lɔɔkä ba kɛ näk kɛ jɛ kä Jubɛ. Yɛn gaat diaal kɔn lät kä manazamat. Mɔc run kɛ security mi bumbum kamädun kɛ UN ciɛ kɛ ni kɔn cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wä. Mɔc rɔ̱dun kɛ security mi gɔaa kɛ jɛn bia report. Bia la̱r kɛ gɔaa ɣöö kɛ yɛn i̱ ti lät kɛɛl kɛ humanitarian. Cikɛ yɛn ji̱ kumɛ. Kä cikɛ yɛn deeni. Lakin cön mi cɔal kɛ Lɔw ca bi cu lar ɣöö kɛ Lɔw diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ram mi cɔal kɛ Lɔa. Ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn cɛ lɔcdiɛn cuɔ̱th ti thil lät. Kɛ tɛk kɛ tim ni mɛ cɛ lɔcdɛ cuɔ̱th ni mi thil mi lätdɛ. Gaat diaal kɔn bi raan kɛ biɛtdɛ guany kɛ kɛ kä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba kɛ wec lätnikiɛn ɛn nɔmɔ ɛ nyäk bä kɛ ɣöö jɛn gaat ɛ tɔ̱ kɛn pua̱nykiɛn tekɛ kɛ lät tɛmɛ lät kɛ kɛn. Ŋän bä yɛ la lär ɛmɛ ɣöö nɔmɔ cɛ tuɔɔn tämɛ rɛy dhɔaaran. Kä Jubɛ. Ɣöö tëëkɛ ti̱i̱ mi a piny mi la wä piny kä kumɛ ja̱a̱ni. Bɛ na wä gɔny ɣöö ram mɛ cäŋ lätdɛ kä humanitarian ɛ dee. A kɛ kä nɛy tin kɔn kua nɛy tin kɔn te kä raar kua kä support ɛ kɛn. Ruac ɛmɔ tämɛ yuɔ̱th kä jɛ ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nyiri. Tin cɛ lɔcdiɛn cɛ nhian mi̱th kɛ ɣöö tämɛ lia̱a̱ Junub Sudan mi lo̱k kɛn jɛ bi ɣɔw tekɛ mal ɣöö tɛɛkɛ nɛy ti cɛ riäŋ. Jɛ kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn ta̱a̱ mɛ tekɛ na rɛy köörɛ riäŋ ɛ ram mi cam jɛy. Cuarɛ bi ŋa̱cni di̱t tin kɔn ci wi̱c jiɛn lo̱o̱dɛ ci ti tekɛ position ni kä kumɛ Salva cia ku pay te na piny. Advice den ɛmɛ ba wä kä Lou Nuer community ɣöö tiɛɛdɛ rɔɔdun yɛn gaat diaal kɔn tekɛ Jubɛ. Tiɛɛdɛ rɔɔdun kɛ jäl in jäl kɛ yɛ kä tiɛɛdɛ rɔɔdun gɔ̱nɛ diaal kɔn in lät yɛn thi̱n kä jakä security ni kä ba buɔ̱m. Mi tëëkɛ ram mi tëëkɛ organization mi la duundɛ mi cɛ register kä South Sudan kä kua jɛ fund ji̱ kui̱ cam ɣɔaa go̱rɛ ɣöö ji̱n bi security bɛ jakä tight. Kɛ ɣöö ji̱n wanɛ mɔ ci la raan ni kä ci la raan humanitarian. Bi security bɛ jakä tight kɛ ɣöö bi la̱a̱t ku bi kä gaŋ. Kɛ mi wä tekɛ case mi wa yɛ wä accuse kɛ jɛ run ɛn accusation mi wä ben mi wä luɔn ni organization du ciɛ ma na dhämɛ du bi rɔ di luäŋ kɛ mi bi rɔ depend. So lärä mɛ la̱rä jɛ yɛn diaal ɣöö tämɛ jɛn cäpä nan lat kɛ kɛn kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaatkun tin thil lät. Tɛkɛ cam jiɛc te bä ciötkiɛn bä kɛ lat. Tɛkɛ ti bä ciötkiɛn bä kɛ lat kɛ gua̱a̱m mi tɔt mi a benä. Lakin liɛɛbä ni kɛ kɛ gaat ɛ to̱kɛ kɛ nɛy ti kɔn kulɛ jal kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn tin te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. La wa na gɔny kä kɛn ba ciötkiɛn wä kam jiäämni. Mäni bia liŋ ni ɣöö ci raan cɛ ba ciɛ ca naŋ kä thi̱ji̱n. Jɔw ɛmɔ go̱rɛ jɛ gɔaa wä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn i̱ diaal tin kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ kä Jubɛ ɣöö tiɛɛdɛ rɔɔdun. Tiɛɛdɛ rɔɔdun. Canɛ la ji̱ tɛɛr kɛ Riɛk Ga̱a̱c. Min bä lar yɛ gɔaa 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 cuarɛ jɛ guic a cäŋ a ji̱ raan puɔ̱nydɛ mi gaak jɛ ji̱ wi̱c jɛ min lɛ dee i̱ mi jiääk cɛ lo̱. Ala ram mi nan thilɛ lɔcdɛ maar kɛ kɔn. Min bä lar yɛ gɔaa mi la ran a diw dɔ̱ŋ bɛ yɛ wä päl kɛ riɛm ci riɛm ca bäl Riɛk. Riɛk Ga̱a̱c cɛ riɛm cɛ bäl thilɛ riɛm mi ŋuɔ̱t kä Riɛk Ga̱a̱c. Riɛk Ga̱a̱c cɛ rɔ rial kä kɛ thuɔ̱kdun yɛn gaat lɔkä. Ɛn ni luaak mi lar jɛ min ci lat gat Ga̱a̱c cɛ gɔaa. Gakɛ kɛ jɛ. Gakɛ kɛ jɛ. Bia cu ŋa̱cni mëë ti na kä Köpɛ tɛkɛ gat kɛl mi cɛ denä dho̱l mi cɔal kɛ gat wec nyan do̱l pa jɔk kän a gat nyiman. Cuɛ wä gɔny kä kumɛdiɛn cua wä yiɛn gat wec kän a Kuoth. Gat wec nyan do̱l wä töl i̱ thi̱ji̱n cäŋ ëëdan ɛ ci ko̱r kulɛ nyieny kä Köpɛ cuɛ thi̱ji̱n kulɛ töl cuɛ rɔ kulɛ yuɔr yiër kɛɛl kɛ nɛy tëë kɔn tëë la ji̱ cuŋ tëë ya yiɛn baŋ. An tämɛ gat wec jaa piny jaa tɔ̱ yɛ piny kɛ buɔ̱n mi duŋ di̱i̱t te ciökdɛ kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Ci gat wec cɛ buɔ̱t cɛ jiɛ kä yiɛn ɛ jɛ kɛ kac kɛ ɣöö jɛn cɛ kac kac gat wec te thurɛ yɛ rɛy wec kä Köpɛ. Cuɛ wä gɔany kä kumɛ jäŋä ɛ gat nyiman. Ram mi muɔ̱ɔ̱cin mi nyuuri jɛn mi thil position, thil position kä SPLA Kitgwang. IO Kitgwang kä thil position kä SPLA Riek Machar. Cuarɛ gem ɛn an a lat kɛ Riek Ga̱a̱c cuarɛ jɛ guic ciɛ gem ɛ duŋ tiɛt la Riek Ga̱a̱c cɛ kɔn kɔa kä jɛn cɛ ŋa̱c ɣöö thil gua̱a̱m bɛ luɔc thi̱n kɛ ɣöö jɛn ci ni̱n dɔŋ ɛ dee cikɛ cop. Cɛ rɔ lɛt kä yio̱w mɛ nɛn yɛn ɛ kɛ ɣöö yio̱w dee tɔk lät ni nɛn kä jɛ lap ka thi̱n mi wee wä tuɔɔk ɣöö jɛn bɛ retire kä kumɛ Salva bɛ wä ro̱o̱l bɛ wä li̱w ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Cɛ riɛk thil mi riɛk kɛ jɛ. Mi tëëkɛ gat mi jɛn i̱ ŋä Nuääri ciɛ ŋä Jinubi bɛ kulɔ lat kɛ latdɛ. Thilɛ kɛ mi gɔaa mi go̱o̱rɛ lätnidɛ. A cuarɛ jɛ guic jɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ruac lat kɛ mɔn ɛ tin diaal kɔn i̱ dee raan ɛ guic i̱ bɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ mɛ bɛ rɔ gaŋ i̱di. Nɛy ti kɔn in te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit la ci rɛ mi cikɛ kɔk ci rɛ mi ca kuoth thätdä kä kɛn. La raan rɔɔdɛ la thuk keerä kɛ gaat Nuääri kɛ ɣöö jɛn i̱ tɛɛkɛ buɔ̱m kɛ bɛ Nuäär wä gɔany kä Salva. Kä nɛy ti ca la̱t ni kuɔn nhiam ɛ kɛn mi luɔ̱n ɛ ɣöö thilɛ kɛ ciöt mi cɔal kɛ Nuäär tɔ puɔ̱ny ran. Ci kɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r la ri̱i̱t ɛ rɔɔdɛ. So mi tëëkɛ mi tɔn mi ci la bäk mi jɔc kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ lätdɛ rɔɔdɛ. La go̱rɛ jɛ bia careful kɔn nɛy diaal kɔn nyuur rɛy wec kä Jubɛ kɛ cap. Kɛ cap Jinub Sudan. An gɔaa ɣɛ puc ɛ ɣöö dee kɛ nyuur kɔ Jinub ciɛ dhɔran kɔn diaal. Gɔaa ɣöö dee kɛ nyuur thi̱n. Dee raan nyuur cië nɛm cië mɛ te nɛy ti diaal kɔn nyuur ram ɛ dhɔrɛ ci raan dhɔrɛ cɛ rɔ lät kä bilä dɛ nyuurɛ kɛ nyuurɛ mi tëëkɛ business dɛ mi lätdɛ wëë kä business dɛ bɛ luny ciëndɛ thilɛ lak lak kɛ kumɛ ni da̱r rɔɔdɛ kɔn ɛ te ko̱o̱r. Thilɛ a lak kɛ kɛ wä bɛ tekɛ bi tëë kui̱ kumɛ kɛ ŋa̱t kɛ ŋa̱t yɛ thilɛ jɛ. Lätdɛ nyin kɛ la cap Jinub Sudan. Lakin tuɔm kɛ rɔ nath ɛ nɛy ti kɔn kulɛ te kui̱ Salva kɛ ɣöö tämɛ mi ci raan tekɛ nɛy ti ŋuan dee wä gɔnyɛ kä la kua jɛ pɛy. Tɛ yio̱w ti la wa ka̱m raar kä wur jäŋä bɛ ba jiɔ tɛkɛ mi go̱r nɛy bi nɛy wä la̱t tɛkɛ ram mi te gua̱a̱mɛn ɛ ka̱a̱cni ti cam kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti te kui̱ Salva. La raan puɔr jɛ kɛ lät bɛ rɔɔdɛ gɔ̱a̱r puɔr jɛ mi bɛ gɔ̱a̱r bɛ lar ɣöö tɛkɛ mi a lät rɔɔdɛ nɔ gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ ba wä lät kä ji̱ ba yio̱w ka̱m raar. Ɛ jɛ reason thuk kɔn ɛnɔ mɔ. Kɛ ɣöö Salva cɛ yio̱w cɛ kɛ yiɛn nɛnɛ kɛ kɔn te kɛɛl cɛ kɛ pɛy. But ci kɛn cap ji̱ kɛ ɣöö kɛn ba yio̱w ka̱m raar kɛ puɔr jɛ ni ti ba na näk kɛ kɛ. A jɛn nɛn yɛn ɛn tämɛ la ɣöö di̱t lia̱a̱ kä di̱t bath naan ciaŋ rɛy wei. Nɛy ti kɔn thɔ̱k kɛ na kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuääri. Kuan a la wa na kɛn kɛ gaat ja̱a̱ni ti kɔn lat kɛ interest ja̱a̱ni kɛn. Ba nɛy ti kɔn la wa na go̱rɛ kɛn ciɛn cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuääri. Nɛy ti ŋuany kɛ na kä kä mac kɛ ciɛŋ na cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuääri. Kua interest jäŋ la wä lat ɛ kɛn ku kɛn ciöt kɛl a jakä tekɛ nhiam kui̱c kɛn ɛ bɛ thar yɛn thiäŋ ni walɛ. So ruac mɛ lar jɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn amäni ni yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r dee kɔ̱kiɛn ba tin nyuur ram kä nyuurɛ. Ala ca mi̱eth ben nään tämɛ rɛy wec kä Jinub Sudan. Gɔny naath rɔ̱diɛn ɛ kä. Gɔny naath rɔ̱diɛn ɛ kä. Mi ti kɛ cieŋ mi gɔaa mi ca nɛn ci täth ɛ gɔaa ba go̱r nɛy ti ba wä mac ɛ kɛn. Mi ti kɛ duundɛ mi gɔaa mi guɛc kɛ dee naŋ kɛn a dee yio̱w a nööŋ ba go̱r nɛy ti ba wä mac ɛ kɛn mi ci thar a wee wi̱c ɛ go̱r kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱. Mi ci thar a wee wi̱c ɛ go̱r ɛ mi lɛ rɔɔdɛ. La wi̱i̱ ji̱ kɛ ni niɛŋ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri tɔ ca wä ko̱n nɛn rɔ̱diɛn kɛ ja̱a̱ŋ. La wi̱i̱ ji̱ kɛ niɛŋ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti ca rɔ ko̱n nɛn ni kɛn kɛ ca kɛn rɔ̱diɛn ko̱n nɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ba ja̱a̱ŋ kulɛ wä nööŋ kä thurɛ kɛ jiɛn mi na kulɛ ba dual ba wee kɛ ja̱a̱ŋ ti kap kɛ na ka piny. Namɛ dee raa tëk. Namɔ cɛ dee la tëk. So jiɔni yɛ wee yɛn i̱ kɔn tekä ji̱ bɛ tiɛɛt rɔɔdun kɛ laat tin kɔn tëë kɔn lat kɛ ɛnɛ kɔn. A mi dɔŋdiɛn bɛ tɛ lɔcdɛ bɛ wä kä dämaar ni dhol mi cɔl kɛ Car Kuɔl Mayak. So gat maar Car Kuɔl Mayak ci lɔcdɛ tɛth kɛ message ci kam ciɛ man ni kɔn i̱ buli. Message dan min ca ji̱ ci lɔcdɛ cɛ tɛth alɔŋ alɔŋ alɔŋ. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn kän lɔcdan ni bath banɛ bɛ raar kä banɛ ruac. Banɛ ruac kɛ do̱ran kɛ kui̱ kuɛ̈ni. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn te rɛy gua̱a̱th ɛmɔ ca kɔn thany li̱th ɛ kɛn kä ram mi cɔɔr bɛ li̱w. Lɛm ni waŋ nɛy ni diaal ti kɔn cɔal kɛ caap kɔn kɛ ɣöö nɛy ti kɔn thuɔ̱k kɛ ɛ do̱ran. Mɛ la te kɔn ŋa̱ŋa̱k ɛ thilɛ mi go̱o̱r kɔn thilɛ mi tëër kɛ ko̱r. Ruac nɛn ci lar gaat dhɔaarun ni gaat buli. Ruac mi gɔaa. Kɛ ɣöö min tɛ̈r kɛ kɛ bul lɛ nɛy diaal jiök kɛ ni kɛ yɛn ɔ guɛy ni min te waandun. Ɛ yɛ ca thuk kɛ interest jäŋä. Ɛ gaatkun tin kɔn ɛ ca yɛ thany li̱th ɛ kɛn. Ti cäŋ ci riɛk Mayɔm cɛ wee bɛɛkɛ thilɛ ram mi dee rɔɔdɛ mɛ jiɛc ɛ bɛ lar ɛ ɣöö mi lat kɛ kä Mayɔm mëë duer. Jɛ ruac ɛn lat kɛ nɔmɔ mi kuec kɛ li̱eŋ a ciɛ man kɔn. A jɛ ruac ɛn lat kɔn ɛn nɔmɔ kɔn i̱ dee diaal kɔn ti lɔcdan kɛ nuäär kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö cieŋ thuɔ̱k kɛn jɛ wur jäŋä. Mëëdan nɛ ca kä naŋ kä gaat tëë kɔn tëë wanä ɛ kuäär a bi̱em nɔ. Ram mëëdan nɛ tëë kuäär anɛ riɛk bi̱em tɔ. Ɛ dhol buli. Cu commissioner dhɔaar mi cɔal kä Abiemnɔm cuɛ gaat buli wä cuŋ ni pa̱a̱r riɛt cua kä wä nä. Kɛ nä mi jiääk. An thilɛ ram mi ci bɛ raar thilɛ warɛgak mi ca gɔ̱r. Ɛ kumɛ mëë kulɛ tekä Unity State ɛ käm naath kɛ kui̱ kä wä ca naath nä. Cuɛ cië na̱k kɛ ni jiääk. Mëë ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat buli mëë cikɛ jiɛɛn. Wanɛ kɛn wakä col kɛn kɛ kɛn kɛ wuni. Mëë cikɛ jiɛɛn wanɛ kɛn wakä col kɛn. A jɛn te plan ɛmɛ täämɛ. Mi ca nyɔk käm ca ŋa̱a̱ŋ kɔn. A jɛn te plan ɛmɛ jɛn kun ala ruac thi̱n kɛ jɛ. A jɛn te kɛ plan ɛmɛ riet ɛnan ala di jɛn a jɛn plan kɛɛliw. Mi liŋ jɛ wa min cɔal kɛ tɛth cuɔ̱ŋ wa go̱rɛ ruɔp guanan tɛth thi̱n wa jɛ moc kɛ mäc. Kä jiökɛ jɛ ji̱n ba jɛ cu deploy wanɛ kɔn thilɛ kɔn bi wä dam mi gaŋ kɛ guanan. Tɛth cuɔ̱ŋ go̱r kɛn wä ba marɛ ciek kɛ ta̱a̱ ca lel a gɔlɛk. Mi kua ci wä marɛ bɛ cuɔ̱ŋ ala dee SSPDF. Bi ca bulletin kɔn ala di̱t män kɛ gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat bikɛ yo̱o̱ thiɛ ga̱a̱ŋ. A wanɛ bi ji̱ Abiɛmnɔm bikɛ cu ben ba mi di̱i̱t bä latdä kɛn mi bi lɔ ja̱a̱n tɛth du Abiɛmnɔm ka̱n tɔ̱ ka̱n yɛ wä jäŋä. But ca waŋ gan kɔn ti mi̱eth tin kɔn ca dap dhɔr buli ca kä rɔɔth kɛ ka̱y. Ca kä rɔɔth kɛ ka̱y, ca waŋdiɛn rɔɔth kɛ ka̱y. Ŋääth kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ci nyieny kɛ ca bɛ thilɛ kumɛ mi bɛ thilɛ mi bɛ loc thi̱n. Ji̱ ti dhɔr nɛ ca bok ni bul. But plan ɛ jaa piny ɛ jɛn kualɛ go̱rɛ ɣöö ba gaat ti kɔn kuat di̱t lɛ gaŋ ɛ kɛn kɛnɛ gaatkiɛn. Ala caar ba kä nɔ rɛy kä ba kä pëël. Mi wa kä wä pëël bikɛ la dee ni ba kä moc kɛ dee ba kä moc kɛ ka̱kini. Ba kä cɔl i̱ SSPDF ca kä bi nyɔk ciöt i̱ tɛɛr cuɔ̱ŋ mi la White Army. Ala duŋ buli. A wanɛ mi kua ci wä jiɛ ba kä däk kä piny. Cikɛ bi lɛ bee dhɔr buli kärɔɔdiɛn. Ba kä ci wä go̱r ɣä ba kä däk kä piny ba kä ci wä naŋ ba kä naŋ gua̱n ti gööl mi wa kä naŋ gua̱n ti gööl. Ba ca ba bim nɔm ci wä moc kɛ mäc. Dhɔr anan cɔal kɛ Mayɔm ba gurɛ bɛ thiɛl a kɛɛl kɛ du Mayɔm. Riɛrɛ ji̱thiɛn kä lo̱k kɛ jɛ kɛ lo̱k mi jiɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Warap kɛnɛ Bahr el Ghazal mi wɛ wä waŋ ba waŋ kɛ Mayɔm. Nɔmɔ plan mi ca la̱th piny lakin kɛ ɣöö tekɛ kɛ gaat ti pel kɛ naath naath ɛ kɛn. Ti tekɛ jɔw kɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔn ɛ kɛn i̱ ti na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Ala lia̱a̱dan kɔn nuääri tekɛ kɛ gaat buli. Kɔ kɛn ji̱ puɔ̱ny thil pa̱t yɛ la puɔ̱ny ti ŋääthɛ. Kä kɛn tekɛ number mi di̱i̱t kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ŋäc thil pɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thuɔ̱k kɛ nuääri kɛn i̱ ti tekɛ lɛ cɛ i̱ go̱rɛ bɛ nyuɔ̱th kä direct. Ɛ pɛl jäŋä mi naan kɛɛliw. Mi ɣöö jɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi gɔaa puc ɣöö kɔn banɛ yi̱ŋ bɛ raar kɔn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛn i̱ ti ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn kɛ kui̱ döör. Jɛn ɛ lar ji̱ ta̱a̱ lɔaac kɛ jɛ ɣöö ji̱n ruac ɛnɛn ɛ ci lar nɛy ti̱ti̱ cäŋ cikɛ bi liɛŋ bɛ tɛk kuɛ kɛl bi mi̱er. Bɛ tɛk kuɛ kɛl bi mi̱er bi ɛ lar ɣɔk kɛ ruac lat kɛ mɛ na ɣɔth ɛ leŋ ŋu mɛ lat kɛ mɛ. Ɣän ciɛŋ dan mëë cɛ wä ŋuɛn puɔ̱nydɛ. Ca wä tuɔ̱c yio̱w. Kä yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ lar bɛ kɛ nööŋ. Ɛn ɣöö bɛ kɛ ka̱m kä kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ ba ram ɔ moc kɛ yio̱w ti kuɔr. $100 mɔ a ka̱m raan thar jiɛn mi te thi̱n. Bɛ guic ni ɣöö cɛ wec kɛɛliw cɛ ji̱. Thil ram bɛ ruacdɛ liŋ. Kɛ ɣöö mëëdan puɔmɛ jɛn ɛ ŋuɛn ɛn ɣöö bi gaat tin kɔn ɛ cal kɛ gaat bul ba rɔ organize. Mi lätdɛ mëëdan kɛ bul cä yɛ lät kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ buɔ̱m kä kum. But kula plan. Duŋ a bi̱em nɔm jaa piny ala ŋual. Kamä nɛn kɔn in cɔal kɛ bul kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Duŋ a bi̱em nɔm jaa piny ala ŋual kä jɛn bendɛ nɛmɛ. A jɛn bendɛ nɛmɛ wa wä kään ci kɛn ŋäc a gɔaa gaat kɔn in cɔal kɛ ca bul. A ba kään ca yɛ liŋ a gɔaa kɛn. Bikɛ thiɛ gaat kä bikɛ thiɛ män. Kä nɔmɔ jɛ riet dee danɛ kualɛ la̱r kä cieŋɛ danɛ kualɛ wä kui̱ li̱eŋ a kɛn. Ɣöö ji̱ raan mi gör kɛ jɛ ba ji̱ tim la kɔn ɛn ɛ gaatku kɛ ɣöö gatdɛ jɛn future du. Murä ni ɣöö kɛn gaat in tiɛn diaal kɔn in ti cɔal kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ wa moc kɛ mäc ɛ kɛn future bul kɛ ŋuɔ̱t kɛ te gaatkiɛn calikiɛn. Yeah. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ a plan kä kɛn i̱ ti diaal ti kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɛ kulɛ thu. Mi wee kɛ ɣöö thu kɛn di̱t bulä ti kɔn cikɛ bɛ lɔ loc dapä kɛn dɔɔŋ mään kɔn. Kɛ run ti a ben a banɛ thil gaat ti tiɛni. Ti ba cɔl i̱ tɛɛr cuɔ̱ŋ ro̱l buli. Ɛŋu länɛ ya kɔn cɛ ikɛn. Lakin mi ca wä lat kɛ jɛ yɔɔ ci ciɛ manä kɔn ci kɛn a ŋäc. Ci kɛn a ŋäc ɛn ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ ɛ leŋu. So ŋän ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet ɛnan ɛ ci lar community. Kɔn ka̱n ɛ community. Ka̱n ɛ community la wä banɛ raar ala ni ti kän kɔn ɛ community ka̱n ɛ jɛ gaan ma. La̱r ni jɛ kɛ ɣöö ti kɔn te rɛy diaal kɔn ca kɔn kɔakɛ. Thilɛ thok duël kɛl mi thiec jiök. Tɔ kɔn kɛ jiök buli. Tɔ kɔn kɛ jiök kä Bentiu Unity State tɛ jiökɛ ti nakä gaat Unity State kä bärɔw. Dhɔran bä rɛy lɔkä tɛkɛ jiökɛ jɛn ɛ pay yɛn ɛ nɛn kä riɛk ga̱a̱c wekɛ wakä töl wakä yut ɛ kɛn amäni tey. Wakä waŋ mäni duël wal. Wɛ dhɔr gua̱n wec gua̱n. Wɛ kä gurɛ mäni duël wal kɛ. Mun ni ɣöö jɛn ɛ tuɔɔn ɛmɔ jiök dak kä lɔw. Cɛ dhɔra cɛ bɛ dä. Mi cia bä pär wee. Cuɛ dhɔra cuɛ bɛ dä kɛ däk mi nyamä cɛ go̱rä pa̱ny naath. Wuɔyɛ ni buɔ̱m lɔkä. Jiök lɔ kä nɔmɔ. December kä Jikäny. Jɛn nɛn yɛn kun puɔy la bɛ raar. La ruacɛ la wä jɔɔy ni lɛp tɔɔdɛ. Nääk yɛ nääk Jikäny. Mi luni wä thilɛ thuk duël kɛn mɛ ba lar i̱ thuk duël mi ci ben ni duundɛ. Lakin riɛk kɛ caap ti kɔn ci kulɛ liɛŋ. Kɔn caap ti kɔn kualɛ ni riɛk danɛ ɣöö kɔn canɛ liɛŋ. Kɛ ɣöö ram mi ciek kɛ ram ɔ mi cieŋ i̱ ɣöö jɛn kɔwä ni riɛmdu mi bɛɛk kä ji̱. Ɛ bɛ ji̱ bɛ jiök ɣöö bɛ wanɛ ko̱o̱r. Thilɛ mi kämɛ ji̱ kä cɛ ji̱ nääk pan. Di riɛk thiec kä kɔn ma can rɛ bä maar can bä ja̱l dup kɛl ɛ ji̱n ŋa. Ji̱n go̱o̱r kɔn ɛn ɛmɛ go̱o̱r kɔn ɛ mi ci raan wä luny ɛ jɔw kä kɔn ɛ kɔn cɛ bɛ bɛ nä. Kɛ ɣöö mi wä ti̱em wecɛ gäi wi̱n bɛ wä ta̱a̱ kɛ ciɛ maar bɛ kɔn kulɛ wä ti̱em. Ti̱em mi go̱o̱r ni ɣöö di go̱o̱r ni bɛ min camɛ bɛ kulɛ wä jɛ. Jɛn lat kɛ wi̱i̱ danɔ nɔmɔ kä jiök kɛ kɔn ɣöö kɔn mi cikɛ kua̱n nɛy ti wä rɛy kɛ ku wä lakin nyuɔ̱ɔ̱rnɛ. Ala nɛy ti ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö tëkdan i̱ jaa wi̱ni. A tɛmɛ ci report cɛ ben nhial ɣöö naath ɛ ko̱r kamä a bi̱em nɔm kɛnɛ mi cal kɛ ŋa̱t kä. Ka ko̱r kamä a bi̱em nɔm. Kɛnɛ a biɛy ruacna. Kɛnɛ ti li̱w tɔ̱n tämɛ kɛ nuääri. Ɛn tämɛ ruac thokdan ɛ tämɛ ka ko̱r thi̱n. Nɛy ti li̱w tɔ̱n tämɛ kɛ nuääri. Nɛy ti li̱w tɔ̱n tämɛ te bi te ko̱r ɛmɔ tämɛ ko̱r ɛmɔ nyieny ɔ tämɛ kamä a bi̱em nɔm. Kɛnɛ a biɛy kɛ nuääri. Jɛn a la lar yɛ ɣöö cuarɛ ja lar a yun ti thilɛ ko̱r. Ti thilɛ ko̱r. A kän tuk den nɔmɔ jɛn bendɛ ja ko̱r ti ruac thokdan a kän ɛn ŋuɔ ko̱r. Kɛnɛ diaal tin kɔn tin jiɛc ti la wee kä Libya a jɛn gua̱a̱r nan a thok kä thi̱n. Ɛn ɛ gat mi ci jiɛɛn kä Unity State i̱ wee kä Libya. Gat nuɔ̱ɔ̱rä cɛ cup. Jɛn gua̱a̱r kapä kä thi̱n, kapä kä thi̱n ɛ gat kɔn diaal. Nakä kɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci report cɛ ben kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ ti nakä. Kɛ ɣöö kä gaat in gaat cal kä gaat ja̱a̱ŋ tiɛn kɔn te la ri̱n i̱ gaan kɔn ɛ kɛn ci kɛn ɛ ŋäc. Ɛn ɣöö mi näk na mi näk nuɔ̱ɔ̱ri ilɛŋ la ga̱a̱c kɛ ɣöö Jinubi ŋu mi näk rɔ kärɔ. Cɛ tekɛ dho̱l jäŋä mi tɔt mi ci ruac cɛ ja̱a̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiö yɛn ɛ ruacɛ kɛ nɛɛkun. Jiö kɛ ɣöö kamɛ mɔ mi nhɔk yɛn dee yɛn ja̱l ɛ lɛ päl kɛ ɣöö tämɛ nɛy diaal ti ci kɔn la bee. Mi cɛ cɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ la gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ la gaat ja̱a̱ŋ ba gaat ja̱a̱ŋ ba kɛ päl wä. Ba gaat nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ käp i̱ cuɔlɛ kä ji̱ a bi̱em nɔ. Jɛ la ral kɛn tämɛ mi ti kɛ gat mi ci jiɛn kä Unity State kä känɛ ni yuat i̱ cɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä dhɔr wädɛ kä Libya mi känɛ ji̱n i̱ yuat telephone biɛ cuŋ a i̱ wä jɛn cɛ ŋuɔ̱t tekä. Tɔ̱ rɔ̱kɛ ti den ɛ kui̱ kä den ɛ kui̱ den ɛ li̱eŋdiɛn den ɛ kui̱ wä jɛn i̱ ɛn do̱r ɛ go̱o̱rɛ wä den ɛ rɔ̱dan luäk wä den ɛ rɔ la läri. Gɔ̱rɛ jɛ gɔaa wä kɔn banɛ rɔ la läri. Kɔ ci wur jäŋä cɛ rɔɔdɛ la lätdɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ba kɔn tim. By all means. Ɛ ko̱r ɛmɔ tuɔɔk nɛmɛ kamä dhɔr mi cɔal kä Abiɛm nɔm kɛn a biɛ yɔ. Jɛn tuk liɛth. Kä gua̱a̱ mɔ jɛn gua̱a̱ ca report ca nɔn thi̱n but gaat kɔn kɛ mi li̱w kɛ thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p Libya mɛ ca yi̱k ɛ kac kɛ na raar wä na kä Libya yɛn gaat diaal kɔn ku yɛn kä Unity State la jɛ kä UNMISS-ni. Ŋuan ɛ wä lɛl ɛ lɛ nyuur kapɛ rɔ rin cuɔ̱ŋ ɛmä ci duɔ̱ɔ̱p jiääk. La yɛ wa col ji̱ Abiɛm nɔm. Ɛ jɛn ku kɔn ɛ but kɛ gör gan nɛ tämɛ ciöt kɔn ɛ ciaŋ ŋa gatdä ca kac raar ɛ kä ka̱n ɛ ji̱. Dhɔɔl kuɛ kuël kɛ rɔ kuɛ päl. Kä Bentiu. Ci duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ cɛ la duɔ̱ɔ̱p mi thuk yieen täämɛ. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱r a ba lar kɔn ɛ go̱o̱r kɔn. Banɛ raar kɔn diaal kɔn ni di kɔn ɛ tëk lɔcdan kä lueen ɛ dɔ̱r. Lueen ɛ dɔ̱r an. Dhol nan i̱ cal kɛ Car Kuɔl. Cä ŋa̱c ŋuan duŋ ŋa̱c ni cɛ ŋa̱c dan ɛ ci bä raan mëë ci ŋä kɔn kui̱. Mëë ci wä ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mëë ci la̱t diɛ duer cu rɔ luny jɔw ala wut. A ji̱n my best friend. Kɛ ɣöö kueth ɛ kueth kɛ ji̱ bä ci ɛ kueth mi kueth ni ji̱n ala ɣöö jɛn ci gaak kɛ raan. Ci kueth la ɣöö kueth ni nyimuɔɔr la ma kɛ nɛy tɔ̱. Mɛ nɛn yɛn ɛmɛ ŋäc nyandɔw. Kɛ nɛy diaal kɔn la kueth kä social media. Diwdiɛn diaal ti ŋuan kɛn mecɛ raan ji̱ tɛɛ kueth la palɛ rɔ piny bä video dɛ ba liŋ. Ci la jiäŋ ni lɔcdɛ ɣöö kueth ŋä. Ɛn puɔ̱nydɛ la piɛth ɛ kä riet ɛ kɔn ɛ lat kɛ kɛ gua̱a̱th nɛn ɛ kuɛl ɛ yuth ɛ piny ɛ raan. Ku piɛth ni ŋän kua wek kɛ wä nhial na kɛ lɔŋ ni ti kɔn la kueth ti la kueth ŋä kɛ. Ya. Cäŋ a dee ga̱r raar. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱r a ba lar kɔn yɛn i̱ diaal kɔn la gui̱c kä social media ni ɣöö tämɛ ti ruac thokdan a. Naath a ko̱r kam a biɛm nɔm kɛn a biɛy. Ko̱r ɛmɔ mi wee wä tekɛ ti wä tuɔɔk thi̱n i̱ yɔɔk ni ɣöö jɛn a liɛŋ wä tɛtɛr bä luny raar bä yɛ bä nyɔk kɛ ma lar yɛ lär. Lakin ti kɔn a cä lar yɛ kɛ kui̱ wurɛ jäŋ a plan kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ti lat kɛ tämɛ rɛy wec kä Juba gaat kɔn ka nakä nä. Gaat kɔn ka nakä nä nɛy ti kɔn a kualɛ cɔl i̱ ji̱ kuec Salva Kiir Mayardit. Especially Lɔw Nuɛɛr guany kɛ kɛ kä. Tɛkɛ team ci rɔɔdɛ kam raar kɔr wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ mi la wä gaat ti kɔn a lät kä manazamat wɛ kɛ luɔm. Cɔal kɛ kɛ rebel ikɛ ja̱a̱ŋ ikɛ deni. Tiɛɛdɛ rɔɔdun. Kä ɛn jɛn ɔmɛ cia cuɔ̱ŋ a yɛn tämɛ ɣöö jɛn ban ruɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Libya kɛ jiɛn naath wä naath kɛ rɛ ja̱a̱ni kui̱ mi rɛy dhɔaaran kä counties kɔn naŋ bärɔw jɛn ɔmɛ cia liŋ. La wana campaign mi ca yɛ nɛn la wä kä yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri mi cup nakä gaat nuɔ̱ɔ̱ri in gua̱a̱mɔ. Wänä gaat ja̱a̱ni kä Libya ɛn täämɛ. Lamani ɛn plan kɛɛliw go̱r kä jɛ puc ɛ ɣöö kɛn bakä yi̱ŋ thuŋ gua̱a̱mɔ kɔ. Ɛ wädiɛn kä Libya ɛn wä tëë gat mɔ kään ɛ bɛ yiër ŋɔ bɛ wa go̱r run derɛ gat jäŋä lɔ bɛ lɔ gat man nɛmɛ lat kɛ mɛ wur jäŋä go̱r ɛ guey mi gɔaa lɔŋ. Go̱r ɛ guey mi gɔaa lɔŋ ku la ben ni lɔc ram mi ŋäc ŋɔa. Ram mi ŋäc ŋɔa la bec lɔcdu lɔŋ kɛ mi la rɔɔdɛ kä ji̱ duur. So ti kɛn kɔn nöŋ raar pla wä jiɛ wä dhɔl la go̱r gɔŋ. Yɔ yɛ cuarɛ dun tɛɛ. Yɛ jɛn. An nɛy diaal kɔn ci lɔcdiɛn jiɛ kɔ ya nyandɔw cɔl i̱ gɔɔk thilɛ mac kɛnɛ. Video diɛn nan, by the way, cä li̱w kɛ tɔ̱ kɛ jɛ lɔŋ. Cä li̱w kɛ tɔ̱ kɛ jɛ lɔŋ kä jɛn kuëth in gɔaa nɔmɔ kuëth politic. Kɛ politician ran mi ji̱n politician. Bi kuëth la wee ji̱ ram mi pɛl mi ci thilɛ mi bi naŋ too personal. Kɛ jɛn. Lakin yɛ luɔm gɔaa ni tɔrɔ. Kuɛ go̱r gɔaa ni päl gɔɔk nan bä jɛn bä ciɛ gɔɔk ŋa̱t kä. Ciɛ ŋuɔ̱t gɔaa kä nyandɔw ŋuɔ̱t.